Nai guys. Abo tabuk miya mane bankundri tongmani obo phai tongkha abo. Thanglai miya kwchalai tongkha. Yang mane thana boya da thang boya abo hai wnglai tongkha hwnkhe tabuk to kwchalai tongkha watwi. Abo guys montang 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 ses kor laijai kha. Naidi abo hwnkhe montang thanani thangmaya tei hwnwi watwi bai tongkha. Kwchalaijak. Odisa guys, tabuk khe lama laisina chwng. Lama tai wagra khala. Thaka motamoti. Hwnkhe guys, hwnkhe chwng tabuk mane watwi wajak bwla hwnkhe abono thangna mano manya, haino em try watwi hai tongo bwla. Hwnkhe let's go, chwng thangma khe thanai, thangma khe chwng lama kwlainai. Nai tongdi video paithak bai. Guys, naidi tabuk chwng Telmura hatai oko bazar sokphaikha. Aswk khe watwi watwi mani ya kare. Nong mo hai khe aswk phunuk lai mani. Mo hai khe phunuk lai mani. Light kaisa mar sini no hai guys. Naidi ko. Tabuk chwng watwi se. Ekdom watwi o. 12ta 10, prai 1:30. Abo hai rok bai eba chwng sogwi kha. Hwnkhe watwi camera aswk on khaimani ani iPhone bai ya plus. Guys, tabuk hwnkhe oro bithi dogan haplaijak. O, chwng kisa khe accident wnglaimani. Hwnkhe mane aro mwtai khulumna hwnkhai mani kisa accident wngkha na, hwnkhe tabuk aro hwnkhe tabuk bono bithi pairinai, bithi pai khulunai da, bo accident wnglaijak bwla. 2000 years later. Oh my God. Tamo wnglai kha bo naikhe de. Tab to oro prai sokphai bai kha. Hi guys. Okay. Ekdom mane khe watwi nangjan camera bo kisa blur wng mano tai. Pura chumui pura. Jemon chwng nokha saka chumui nukmani ya chumui pura bo. Chwng ah jaga sokphaijak tini guys. Real chumui. Watwi manjak khe nokna se phunukmani abo le light ta kor laisi guys naidi. O chumui nangjak hapung hathai. Hello guys, ta borok photoshoot khailai tong naidi ko. Aswk kwchango, mane maising season pura abo hai wng tongkha bro. Watwi mansa 10 tan khaila samna. 10 tan khaidi. Nini bumung tamo? Akshay. Akshay? Debbarma da wansa? Debbarma. Debbarma da no? Oh, yang Debbarma bang na? Yang Riyang ta. Riyang sina? Da ko. Khulai ni. Oh, Khulai ni. Khulai para biyang? Ambasa. Ambasa. Berne phayo? Yang kan na. Acha, acha. Gana di tabo photoshoot khali tongo ando. Guys, nongno direct aro gairingo thang phunuk sinai. O view emon khe naithogo. Abo phai mokol bai naikhe se naithok, mane saiman sinai kha. Naidi hwnkhe gairing thangwi chwng mala lai sinai guys. Finally guys, direct gairingo sokpai kha chwng. Oro sokpai lai kha. Naidi. Ha vlogger na hari, ha vlogger. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe to omo gate hwnkhe off khaijak do, siri swnam tongwi to. Hwnkhe tabuk ticket tan gana. Siyari ni ekdom kom. Guys, nokno tei kok kwcharo muchungo. Mane montang phai phano watwi wakha mane khe ta phaisidi do. Tini watwi wakha, mane 2 din ba 1 din ni pore phaidi. Tai hino ba watwi wakha hwnkhe to iko obostha kharap. Kun phan kwrwi, ekdom kun phan kwrwi pura. Aboni bagwi watwi yang chwng to Takarjala se Telmura laikha. Mane thaisok bai phano se watwi thakya. Hwnkhe oro hwnkhe to ekdom siyari wng thangkha ta hinwi obo to hajar hajar foot ni kuchuk ble haiba. Tei ko abo borok hwnkhe to photo ta bujak tongo. Kormoti, Kormoti, Yalukti hum, hwnkhe hwnkhe Naithokti, Naithokti gairing hai ta. Ba naithokkha. Oro salsa ni bagwi mane seat bo khaimano ta achukjaknai rok kaham kaham khe tangbai khe teibo. Hwnkhe yango bo tongo. Goinoti, Goinoti, Goinoti. Tabuk khna ang kento obole. Kusung, Kusungti, Kusungti. Obole khnakha. Oro rok tamo hwnkhe to view kwcham se o photo shot khaijak hwnkhe to. Hwnkhe chamung rok to tini maliya. Onyo restaurant no chalai sini chwng. Hello guys. Hello guys. Tini je o jaga thai phaimani tango. Tamo nukha sai khna. Gan chol drop bla sagin ni sai hamka. Tong khar tong sa. Mane na tabuk tam kwcharna muchung watwi jora rogo ta hadi abtwrwng no kwcharna muchung mani kok no sari ta. Ai ang to sari. No. Mane tam sanai. Tini ta question. Mane tini nwng je phaimani abono twi kaham khe nuk ba nukya. Tini to mane watwi ni bagwi aswk kaham wngliya. Hwnkhe norok phaina khe mane salo kisa nai phaidi, watwi rogo hwnkhe siyari kwlaimani bagwi kwchwng khe nukya wng ta, view rok aswk hamya wng ta. Mane weather hamya o weather hamya o hwnkhe siyari lob lob, siyari lob lob wngmani bagwi kaham khe nukya wng ta. Hwnkhe audience rok norok khna khna mane watwi tini wajak hwnkha hwnkhe tini ta hadi. Dui din ba abo haini pore phaidi ta. Pore kisa sal nai phaidi ta norok je phainai rok. Hwnkhe tai tamo samung song sade. Hwnkhe guys, norok ani YouTube channel tongo, norok nai manai Subroto BS Vlog 78. Hwnkhe kisa subscribe rok khai rwlai di guys. Acha. Hwnkhe ani bo kaisa vlog tongo ta. Hwnkhe ani khe nangya do subscribe. Do, bin bo khai di je kwtal nai tongnai rok guys, amo subscribe khaiya ta thani ta. Okay. Video naithokjak khe to like, comment, share, subscribe. Satung tung tongo kisa kisa. Chwng haino kutule tongo. Ei kisa kisa area nuhukha do. Hare. Taga soi soi nuhukha. Naidi guys, yakung tamo khe pura le pura. Do an photo buna, ja photo bukari. Telmura nuhuk tongo. O chumui nangjak hapung hathai nini khorogo, nini khorogo. O chumui nangjak hapung hathai nini khorogo, nini. Guys, chini bike o tongkho. Tai hinwi ba eko satung pai rikha do. Guys, chwng nukha guys. Guys, satung bo paka, chwng nogo thana time khlaikha. Tok ma nukha, chwng tini siyari bagwi nukya wngna. Hapung hathai rok. Nayan lekhai borok busunoro. Chwng jotono borok, chwng jotono borok. Nayan lekhai borok busunoro. Chwng jotono borok, chwng jotono borok. O chumui nangjak hapung hathai nini khorogo. Ayang bwskangni bo, ayang khe kaisa sijak tongo, abo ta naithok jaga obono hwnka. Omo bai second time. Abo tini belai se nukha. Abo tei siya. Abo kaisa naising thangwi. Hwnkhe chwng tabuk lama laikha, nongkhorlaikha, time bo limit bairang tongkha, hwnkhe taisa hachal bo hwnkhe chwngle. Hwnkhe bye bye Montang, bye bye. Bui khe tabuk phai tong baksa hwnkhe, hwnkhe chwng khe tabuk Montang yakar tong. Chwng khe thangkha, tabuk khe oni jaga khe tabuk baksa hwnkhe sok phaibaikha. Chwng khe thangkha, chwng khe thangkha. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Abo tam kamo? Misti bagwi. Chakmaghat. Chakmaghat bazar. Chakmaghat ni tiffin dokan so.